Seo e math. Tha, I mean, bha beatha gu math eadar-dhealaichte agam fhìn 's agad fhèin. An toiseach, bha thu ann am barrachd air aon sgoil, no bha thu anns a' bhun-sgoil? Bha. Thòisich mi ann an sgoil mhath aig Cròileagan agus sa bhun-sgoil, agus nuair a bha mi 7 bliadhna a dh'aois, ghluais mi a Phort Rìgh, san Eilean Sgitheanach, agus rinn mi clas a ceithir, clas a còig, clas a sia agus clas a seachd. A' chiad bhliadhna, dàrna bliadhna 's a' treasa bliadhna ann am Port Rìgh. So an uair sin ghluais mi air ais a Sgalpaigh, agus chaidh mi gu Sgoil an Tairbeart, Sgoil Sir E. Scott, airson, yeah, foghlam. Gus an robh thu deiseil. Gus an robh mi deiseil. Sure. Aha. Agus bha mi a' ciallachadh an siud Cròileagan. Bha thu ann an Cròileagan? Bha mi ann an Cròileagan, yeah. Bha mi beag bìodach. 'S dòcha 3 bliadhna a dh'aois. Sure, oh, well, cha robh càil dhen t-seòrsa sin Nach robh? ann nuair a bha mise beag, gu dearbh cha robh. Agus tha mi a' creidsinn, bha mi, chaidh mi dhan sgoil aig 5 bliadhna. Bha sin rud beag faisg air an sgoil, so an coiseachd a bha sin. Ach 's e rud bu mhotha a bha sinn a' dèanamh anns an sgoil, 's e Beurla ionnsachadh. Sin a' chiad, mura biodh Beurla agad, cha bhiodh còrr foghlam agad. Agus sin, yeah, a' chiad latha, bha sinn fortanach, tha cuid de chlann aig an robh tidsear aig nach robh sgath Gàidhlig. 'S chan eil rian nach robh sin duilich. Ach bha Gàidhlig, so às an seo fhèin a bha tidsear a bh' againne. Agus thòisich sinn mar sin ag ionnsachadh, tha Beurla cho luath 's a b' urrainn dhuinn. Tha Please Miss, May I Go Out. Agus tha na suimichean, tha cuimhne agam, chan eil cuimhne agam air mòran, ach tha cuimhne agam air one and one are two. So bha sinn ga dhèanamh mar sin, bha sinn ag ionnsachadh rudan air ar teanga. Yeah. Agus bha mi just, cha mhòr a' seinn, one and one are two, two and two are four, three and three are six. 'S tha cuimhne agamsa air sin fhathast. Agus rudan eile a dh'ionnsaich sinn an uair sin. Tha, ann am Beurla 's ann an suimichean 's a h-uile càil a tha sin. Tha e fuireach nad chuimhne air sgàth gun do dh'ionnsaich thu e aig an aois sin. Chan fhalbh e bhuat. 'S dòcha nach bi e gu mòran feum dhut. Gus an tig cuideigin a dh'fhaighneachd dè bha dol nuair a bha thu san sgoil. Ach tha mi, cha robh ri, bha Cròileagan, an robh a h-uile duine a' dol dhan a' Chròileagan? Bha, bha a h-uile duine a' dol. Agus bha anns a' Ghàidhlig cuideachd, oir bha na play leaders, bha dìreach Gàidhlig aca, agus bha sinn uile a' bruidhinn Gàidhlig san taigh aig an àm sin cuideachd. O, dh'fheumadh iad a bhith, aye, 's e, chan ionann, 's e, chan ionann obair ach 's e siud a bha sinn a' feumainn, feumaidh Beurla ionnsachadh. Agus tha e iongantach cho luath, tha mi a' smaoineachadh gun do dh'ionnsaich sinn Beurla gu math luath. Tha mi a' creidsinn gun robh feadhainn eile nach do dh'ionnsaich riamh. Ach bha e furasta dhuinn a ionnsachadh. Agus chionn bha a h-uile goireas agad, bha leabhraichean 's a h-uile seòrsa ann am Beurla. Bha aon leabhar, tha cuimhne agam air aon leabhar Gàidhlig. Agus tha, ach dìreach, cuimhne agam air Seumas Bheag gu luath. Cò chuir an t-eagal air? Chuir bradach crosta. Co-dhiù, tha mi a' cuimhneachadh mar a bha e a' crìochnachadh. Bha siud, ach cha robh mòran Gàidhlig a' dol idir. Ach bha sinn fortanach gun robh Gàidhlig aig an tidsear againn. Gun tuigeadh i dè bha sinn ag iarraidh. Ach bha e math gu dearbh, dh'ionnsaich iad sin gu math luath. Bha. Dè na seòrsa geamaichean a bha sibh a' cluich anns an sgoil? 'S e sin rud neònach, bidh an-còmhnaidh a' cur iongnadh orm. Cha robh nigheanan is balaich còmhla ri chèile sa phlayground idir. 'S e playground a bh' ann. Agus 's e play a bh' againn air an interval. Agus aig an interval bhiodh nigheanan còmhla. Agus mar bu trice bhiomaid a' cruinneachadh còmhla, bhiomaid airson tòiseachadh ceann no ceann, well, bhiomaid a' dol dhachaigh còmhla ri nigheanan, ach nam biodh tìde againn, bhiomaid a' bruidhinn làimh ri chèile 's a' dèanamh cearcalls, ach 's e Beurla a bha sa h-uile gin dhen na, bha tòrr gheamannan mar sin againn, ach 's e Beurla a bha sa h-uile gin dhiubh, sgiobaidh 's a h-uile càil a tha sin. Bha Queen Mary, Queen Mary has lost a gold ring, guess who has got it? Agus bha cuideigin an uair sin às a' bhuidheann a' dol timcheall 's aig duine, gus am faigheadh iad a-mach cò aig an robh i. 'S iad sin an uair sin an àite an duine a bha a' lorg. The Farmer's Inn is Den. Agus, o, fear, Skippy, tha cuimhne agam, tha Christopher Columbus was a very great man. He sailed across the ocean in an old tin can. The waves grew higher and higher. So that, no, the waves grew higher and higher and over. He counted up the minutes till he was over. So an uair sin a' cunntais. One, agus 's e cunntais, 's e Beurla. Cha mhòr, chan eil duine againn cho math air cunntais ann an Gàidhlig 's a bha sinn ann am Beurla. Fhathast, chun an latha an-diugh, tha e duilich, agus na bliadhnaichean. Tha, is e, tha ag iarraidh 2021, chan eil, tha e uabhasach duilich, tha rudan mar sin a ràdh ann an Gàidhlig. Feumaidh tu dìreach obair a dhèanamh air. Tha cuimhne agamsa air boireannach, nuair a bha i fighe, nuair a bha i fighe 's òg, 's bha i a' cunntais ann an Gàidhlig. Bhiodh i ag ràdh, aon, dhà, trì, 's e tè mu dheireadh a chuala mi a' dèanamh sin. Cha mhòr againn, nuair a tha thu a' cunntais, tha thu a' cunntais two, four, six, 's e, agus chan eil cunntais furasta ann an Gàidhlig idir. Ach siud, tha a h-uile càil, agus mo phiuthar a bha deugacha a bhliadhnaichean nas sine na mise, 's e na geamaichean a bha sin ann am Beurla a bha iad aca. Càit às an tàinig iad? An e cuideigin, bhiodh daoine a' tighinn dhachaigh à Glaschu 's àiteachan, 's bhiodh iad ag ionnsachadh, chan eil fhios agam dè, ciamar a bha iad gan ionnsachadh. Ach siud mar a bha sin. So, a-nis, an robh mòran Gàidhlig agad anns a' bhun-sgoil? Cha robh sa bhun-sgoil, cha robh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig againn, ach bha Gàidhlig aig an tidsear a bh' agam. Bha sin fada nas fheàrr, bha sinn uile, bha Gàidhlig againn uile, bha sinn ga bruidhinn san taigh. Agus, ach nuair a thòisich mi sa bhun-sgoil sin, bha sinn uile a' cleachdadh Beurla mar as trice. Ach nuair a ghluais mi a Phort Rìgh, bha foghlam tro mheadhan na Gàidhlig ann ach bha mise ro aosta airson tòiseachadh. So chaidh mise tro mheadhan na Beurla agus chaidh Claire tro mheadhan na Gàidhlig, mo phiuthar Claire tro mheadhan na Gàidhlig. Sin neònach. Ach cha robh, cha robh daoine a' smaoineachadh mu dheidhinn. Cha robh. Is ma bha, chan ann aca fhèin a bha dh'fhaodadh rud a dhèanamh. Tha, ged nach biodh iad. Tha mi a' smaoineachadh gun robh tidsearan ann a bha ag ràdh, ach a' bruidhinn air foghlam tro Ghàidhlig, 's e, sin cho ùr. Dha mo leithid-sa, cha robh càil air deòrsa sin. Ach ged a bha Gàidhlig againn uile, bha sinn, nuair a bha sinn a' cluich sa playground 's a h-uile càil mar sin, bha sinn 'S ann am Beurla. 'S ann am Beurla a bha sinn a' cluich. Is dè seòrsa cluich a bh' agaibh? An robh rudan agaibh? Bha rudan againn leis na làmhan, Under the Bramble Bushes, agus mar, chan eil cuimhne agam air an rann air fad, ach Under the Bramble Bushes, Over the Seas. Bum, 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 bum. So, a h-uile càil mar sin, agus bha sinn a' sgiobadh cuideachd, ach chan eil cuimhne agam a-nis dè na, is na dithis, na h-òrain a bha. Crowd agaibh. Crowd againn. Aye. Chan eil cuimhne agam a-nis dè bha sinn a' dèanamh, ach bha na balaich mar as trice a' cluich ball-coise. Ach bha e snog, bha e snog, ach nuair a bha mi san àrd-sgoil, cha robh sinn a' dèanamh mòran, bha sinn ro mhòr airson sin, cho mature. Sin agad e. So bha sinn dìreach a' bruidhinn. Gur ann ag obair air èireachadh a bha na balaich. So, o, aig an àm sin, yeah. Dol leinn sin. So, chan eil fhios agam, ach cha robh gnothaichean aig an dàrna cuid de seo cuid eile. Agus cha thuig thu ri taobh balach às an sgoil mura feumadh tu. Nan tòisich iad a' tarraing asad, ach siud agad e. Ach tha e neònach mar a bha na geamannan a bha siud, mar a bha iad ann. 'S e cho furasta dhuinn, tha mi a' smaoineachadh gun robh e furasta dhuinn Beurla ionnsachadh. Agus an uair sin, tha, 's bha an uair sin, chun an Tairbeart. Chaidh, nuair a bha mi 14 bliadhna, chaidh mi air ais dhan Tairbeart. Sin far an robh mi ag iarraidh, mus deach thu, càit an deach thu an uair sin? Dùn Èideann, airson an oilthigh. Gun an oilthigh. Yeah, an oilthigh, Dùn Èideann, yeah, airson. Bha mi ann an Dùn Èideann airson sia bliadhna. Sia bliadhna. Bha mi ann, cha robh ann, 's mi sean, cha robh, ach do rinn thu, an e ordinary arts a bha thu a' dèanamh, no ciamar a bha sin a' dol an uair sin? Bha mi a' dèanamh Gàidhlig agus foghlam bun-sgoile aig an àm. Ah, aha, aha. So sin anns an oilthigh? Mhm, aig an oilthigh. Aha. So that, cha robh, nuair a bha mise ann, cha robh mar sin a bha, bha thu a' dèanamh arts an uair sin. Oh. Teacher training às dèidh làimhe. Às dèidh, oh, ceart. Aha. Agus ma bha thu ag iarraidh Gàidhlig a dhèanamh, cha robh iad ga dhèanamh ann an Dùn Èideann idir. Oh, ceart. Dh'fheumadh tu a dhol a Ghlaschu. Glaschu, ah. Jordanhill, bha iad a' dèanamh Gàidhlig an sin. Ach bha, aye. Bha sibhse ann an Inbhir Nis leis an àrd-sgoil, nach robh? Bha, bha. Chaidh mise a dh'Inbhir Nis, cha robh mi buileach dusan bliadhna nuair a chaidh mi a dh'Inbhir Nis. Ò, a-nis, smaoinich gu bheil. Aye, cuiridh sibh le coltach ri mo mhàthair dhochd. Ach bha sinne sa hostel. Bha, cha robh duine sa hostel. So, bha an fheadhainn às na Hearadh a bh' ann, bha iad air a bhith ann an sgoil, bha iad eòlach air a chèile. Ò, ceart, yeah. Agus bha sgailp eadar iad, cha robh aiseag ann an uair sin. Dh'fheumadh tu a dhol suas dhan Tairbeart airson faighinn dha na Hearadh, agus cha robh eòlas sam bith agamsa air na daoine eile sna Hearadh. Agus nuair bha dithis ann a bha an athair à Sgalpaigh, ach bha iad fhèin a' fuireach san ath leathann, ach an còrr, bha mi nam choigreach. Ach bha iad anns a' chluich, bha seachdnar againn còmhla anns a' hostel agus, ach bha a h-uile duine eile, bha aithne air choreigin aca air a chèile, ach mise, bha mi air leth o chàch, Sgalpaigh. Bha mi ann sia bliadhna, còmhla ris an fheadhainn, cha mhòr. Agus ged a bha feadhainn a' falbh 's a' tighinn, 's e iongantach, bha iad cho laghach, 's fhuair sinn eòlas air a chèile, 's an t-eòlas sin gu math daingeann. Ach anns an sgoil, bha sinn, tha ainm aig muinntir Inbhir Nis gu bheil iad mòr às a chèile asta fhèin, agus mar sin, 's e Beurla. Ma tha thu mòr às a chèile, 's e Beurla a bhios agad. Ach bha mar gum biodh, bha iad math gu leòr ann an dòigh tiutar. Cha robh mòran gnothach againn riutha. 'S e, ged as ann, bha Gàidhlig aig rector, duine mòr uasal a bha sa rector. Agus bha Gàidhlig aige, ach chan aithnicheadh tu. So, bha prayers againn a h-uile madainn. Sin rud a... Bha sin againne cuideachd, no? Robh. Ann an Sgalpaigh, cha robh, cha robh anns Port Rìgh, ach ann an Sgalpaigh, cha robh, chan eil mi gu bheil toiseach an latha agus aig deireadh an latha. Chan eil mi gu bheil anns an Nicholson, chan eil mi gu bheil iad a' dèanamh. Bha prayers gu math, dh'ionnsaich mise laoidhean, 's ann às an eaglais ùr, cha robh hymns aca. Ach dh'ionnsaich mi tòrr hymns tro na prayers, agus 's e rud mòr a bh' ann. Bha a h-uile duine a' cruinneachadh an uair sin, 's bha sinn a' faighinn òraid on an fhear air ceann gnothach. Agus mar sin, ach bha, well, bha mise a' dèanamh Gàidhlig co-dhiù, cha b' urrainn dhomh smaoineachadh gun Gàidhlig a dhèanamh, agus sin far an d' ionnsaich mi, 's dh'ionnsaich, cha robh sinn a' faighinn càil mu dheidhinn spelligeadh no gràmar mar sin anns a' bhun-sgoil. Agus a chionn gun deach mi dhan an àrd-sgoil, dh'ionnsaich mi sin. Rud nach eil aig feadhainn nach deachaidh tron an fhoghlam sin. Tha e duilich a chreidsinn cho fada air ais 's a bha gnothaichean a thaobh Gàidhlig. Seach mar a, ò, fuaim a' dol an-diugh, nam biodh sin a' dol, nuair a bha sinn anns an sgoil, bhiomaid mìorbhaileach. Bhiomaid, gu dearbh. Agus robh sibh fhèin a' dèanamh mòran seinn anns an sgoil, no robh thu a' gabhail pàirt sa Mhòd no càil mar sin? Bha sinne, bha music teacher againn an seo, ann an Sgalpaigh. Okay. Bha iad a' tighinn à, chan eil cuimhne agam, bha cò tha, Miss Chisholm, leis an art a bha i sin a' dèanamh. 'S ann air a-nis, bha i a' tighinn a-nuas an t-seachdain. Ach Miss Basson, bha i sin a' dèanamh ceòl còmhla rinn. Bha tè eile ann, Mrs MacDonald, ach Miss Basson, bha ùidh aig Miss Basson ann an òrain Ghàidhlig. Bha ùidh mhòr aice san fheadhainn a bha a' cruinneachadh òrain à beul-aithris. Agus ach an còrr, bha sinn a' faighinn beagan anns an sgoil, ach 's e rudan Uill, Sasannach. Ceart. Tha, "Return to Kew in lilac time, it isn't far from London." Agus The Linden Lea, tha, bu toil leam fhathast Linden Lea, agus bu toil leam na h-òrain sin, Ashgrove, tha, ach 's e òran Sasannach a bh' ann. So, bha Miss Basson a-nis a bha a' toirt dhuinn rudan 's dòcha Gàidhealach. Ach bha ùidh aice ann an tè seo Frances Tormey, bha a' cruinneachadh às an Eilean Sgitheanach, is Marjorie Kennedy Fraser. 'S e sin tòrr de dh'òrain Bheurla, Scots, 's e, 's ann às na cruinneachaidhean aig Kennedy Fraser a tha trì leabhraichean ann. Bha iad a' cur ri chèile is ceòl aice fhèin, agus Coinneach MacLeòid. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e fear as miosa a dh'atharraich Coinneach MacLeòid, 's e Maighdeann na h-Àirigh. Tha, an oidhche roimh an àirigh, crodh a' sileadh bainne tàlaidh, is dealt na h-oidhche a' sileadh caoimhneis air na maighdeannan san àirigh. Agus far an tug e an t-òran sin, 's e pìobaire ainmeil a rinn e agus 's ann an aghaidh Caithris na h-Oidhche. A-nis, feumaidh sibhse cò, dè bh' ann an Caithris na h-Oidhche. Seo far am biodh fir a' dol a choimhead air boireannaich nuair a bhiodh càch a' chadal. Agus tha an naidheachd seo, an oidhche roimh an àirigh, tha e ag innse an naidheachd mar a chaidh iad, e fhèin is fear eile, is chaidh iad chun an taighe a bha seo, is mun d' fhuair iad ann, tha, dhùisg, bha leanabh timcheall, dhùisg e is dhùisg na pàrantan, agus b'fheudar dhaibh teicheadh. Agus ag innse an naidheachd sin, 's e èibhinn, ach gu dearbh chan eil e coltach ri crodh a' sileadh bainne tàlaidh. Mar sin, bha tòrr dhen, is bha sin, tha mise a' cur ùidh an-diugh, cha chluinn thu, bha, air a' wireless, 's e wireless as motha gun robh mi a' cluinntinn rudan, ach tha Recital of Scots Songs, is bha tòrr dhiubh sin, 's e Kennedy Fraser agus, well, Burns, na daoine sin, ach bha tòrr Kennedy Fraser ann, Kenneth MacKellar, Moira Anderson, na daoine sin, sin an fheadhainn air an robh sinn, air an robh sinn eòlach, nach robh Sasannach. Ach chan eil fhios agam càit an deach iad sin, chan eil sgeul orra. Bill McHugh, Kenneth MacKellar, bha sinn gan cluinntinn tric. Agus siud na h-òrain a bhiodh aca, agus piano accompaniment, gu math làidir, ach seo, dè mu do dheidhinn fhèin, nuair a bha thu a' fàs suas, an robh wireless agaibh tric? Bha. Tha cuimhne aig mo mhàthair nuair a bha mi, 's dòcha, dhà no trì bliadhna a dh'aois. Bha mi sa chàr agus bha an wireless air, bha an radio air sa chàr. Agus bha sinn dìreach a' dràibheadh agus chuala Mam, "BBC Radio 2" air a chùlaibh, bha mise ann agus bha i, "My God, yeah, yeah, cho òg a chaidh sin." So, bha i a' smaoineachadh gun robh wireless air ro thric, gun robh mise dìreach dà bhliadhna a dh'aois, agus bha mi a' seinn seo, ach bha mi an-còmhnaidh ag èisteachd ri ceòl, agus aig a' chròileagan bha sinn uile a' seinn, agus nuair a thòisich mi san sgoil, bha, o, bha mi an-còmhnaidh ag èisteachd ris na teipean aig Johnny Dòtaman. Aye, aye. Bha sin air a chluich aig na pàrtaidhean againn, 's a h-uile càil mar sin. Agus nuair a thòisich mi san sgoil, bha sinn a' dèanamh ceòl le Maighstir MacÌomhair, Costello. O, bha sibhse fortanach. Bha sin againn, is gach Dihaoine bha sinn a' seinn òrain Ghàidhlig, agus an uair sin nuair a bha mi 5 bliadhna a dh'aois, thòisich mi a' seinn aig a' Mhòd. Agus tha mi air a bhith a' seinn aig a' Mhòd. Tha sin, sin, 's e 5 bliadhna, cha robh dragh sam bith agad, Aig an aois sin cha robh, bha mi dìreach a' seasamh an-àirde 's a' seinn. Ach nuair a bha mi a' fàs nas sine, bha na nerves a' tighinn a-steach an uair sin, nuair a bha mi 's dòcha 14 bliadhna, no rudeigin mar sin, bha mi a' fàs gu math, gu math nervous. Is ciamar a bha thu ag ionnsachadh nam faclan? Cò bha ag ionnsachadh nam faclan? Well, bha Costello a' clàradh air CD, no tape aig an àm sin. Agus bha sin math, ach bha Mam math airson practice a dhèanamh. Chan urrainn Mam seinn idir ach tha Gàidhlig mhath aice. So bha sinn a' dol chun na faclan còmhla, ach airson fonn, tha m' athair gu math. Math measail air, well, tha e measail air seinn agus tha e math air seinn. Tha, sin a rinn. Agus sin a rinn, bidh mi ag ionnsachadh òrain bho mo sheanair, ged nach eil, chan eil esan comasach air seinn idir, ach tha na h-òrain aige sa cheann, òrain aige sa cheann, honestly. Tha e mìorbhaileach, dè. Och, tha, 's e duine a bha cuideachd, math. Sin às na daoine sin. Tha, agus co-dhiù, tha, anns an sgoil, you know, a-nis, chaidh mise dhan oilthigh Dùn Èideann, agus cha robh roghainn gu bhith agam ach bhith ann an Celtic, ge b' e dè an còrr a dhèanainn Celtic. Ach chùm mi aoibh uabhasach air, anns an sgoil, bha thu a' dèanamh, bha thu nad shuidhe sa chlassroom, so bha thu a' dèanamh dìreach rud a bha iad ag iarraidh ort, bha thu a' sgur, nì bha thu a' sgur, so bha a h-uile càil air a stiùireadh dhut, cha robh thu a' dèanamh càil a-nis, agus sin an aoibh bu mhotha a chuir mise air an oilthigh, nach robh duine a' cumail sùil ort. 'S a ràdh, an do rinn thu siud, bha e uabhasach duilich sin a dhèanamh. Agus rinn mise rud ceàrr cuideachd, bha mi ann an taigh leam fhèin, an àite a dhol gu residence, agus nas fheàrr a bhith còmhla ri feadhainn eile. Ach, well, mise co-dhiù, cha robh de dh'fhaodte orm sa thaobh na leithid an-diugh, air an fheadhainn sin, you know, fàgail sgoil, tha iad cinnteach às dèidh fhèin, tha iad fhèin misneachail, tha na pàrantan a' leigeil leotha tòrr dha na beachdan aca fhèin, mar nach robh, cha robh sinne, bha sinn caran slaodach air rudan a dhèanamh air ar son fhèin. Well, bha mise, 's dòcha nach robh. Bha siud, chùm mi ùidh uabhasach air an oilthigh a thaobh sin. Ach anns an oilthigh fhèin, well, bha sinn ceangal ri chèile, bha sinn a' dèanamh rudan còmhla ri chèile, rudan Gàidhealach, coinneachaidhean, coinneamhan 's a leithid sin. Is mar sin bha cuid againn fhèin, ach bha sinn air leth o na daoine eile, 's e tutors, mar a bha iad, you know, a-nis, 's e tutors a bh' aca oirnn, agus bha iad gar faicinn eadar-dhealaichte. 'S e tutor a bh' annamsa cuideachd nuair a bha mise ann an Dùn Èideann, mar a bha iad ag ràdh sin cuideachd. Tha e eadar-dhealaichte. Tha, agus tha e iongantach cho aineolach 's a tha muinntir Alba mu dheidhinn àiteachan Albannach. So, bha sinne an seo agus a' coimhead a-mach, 's bha iadsan, cha robh iadsan a' coimhead a-steach oirnne idir, cha robh fhios aca sìon mar sin. Agus bha sin, b' fheudar dhòmhsa a dhol a Jordanhill airson teacher training, 's bha sin, tha cuimhne agam, bha sinn a' dèanamh speech training, agus an ceann seachdain no dhà, fhuair cuideigin gun a bhith sa chlas, gun a bhith a' dol chun na clasaichean sin, a chionn, ach bha iad a' cumail a-mach nach robh clann Ghlaschu gar tuigsinn. Oh, gosh. Bha sin cho neònach. Ach, well, cha deach sin air adhart, cuideigin thug an aire dhuinne, a h-uile duine a bhith air fhàgail, nach b' fheudar dhaibh speech training a dhèanamh tuilleadh, bha iad Gàidhealach. Gosh. Sin, sin sgriosail. Tha, o, tha tòrr de na rudan a dh'fhaodamaid fuaim a dhèanamh mu dheidhinn, chaidh a dhèanamh oirnn. 'S e, eadar Beurla is a h-uile càil eile a th' ann. Agus a-nis, feuchainn ri, 's ann a tha cus ga dhèanamh ann an Gàidhlig, tha mi a' smaoineachadh. So, mar chuspair, chan eil fhios agam dè, well, co-dhiù, sin agad. Sin agad. Agus rinn thu tòrr, tòrr obair airson Sgoil Eòlais na h-Alba. Ò, bha sin mìorbhaileach. Ah, bha Sgoil Eòlais na h-Alba, 's e dìreach rud iongantach a bh' ann. Ach 's e rud a thachair, duine a bha a' dèanamh transcriptions. Sin a' sgrìobhadh, ag èisteachd ri tapes ga sgrìobhadh. Agus bha mi a' dèanamh sin a thaobh na Gàidhlig. Agus well, uaireannan cha robh tuigsinn. Tha cuimhne agam, a bhith a' feuchainn ri eisimeil ann an fear donn a chì mi bhom às an ciùil. Cha robh mi a' tuigsinn a thalamh dè am facal a bha seo, a chì mi bhom, 's e Iain Mac an Aonghais a dh'inns dhomh, gun e, mar a chanadh iad ann an Leòdhas, bhuam, 's e bhom. Chì mi bhom, agus cha b' urrainn dhut bhuam a ràdh a chionn cha bhiodh e a' rhyme ceart. Agus dh'ionnsaich mi tòrr aig an rud an sin mar, de riaghailtean cainnte o àite gu àite. Ach an uair sin, dh'fhalbh an duine a bha a' dèanamh ceòl, agus cha iarr e ormsa dèanamh ceòl. Mar leis, rinn mi higher music anns an sgoil, ach cha robh mi math air. So, agus 's ann le solfa, tha solfa a' dol an uair sin. Chan eil fhios agam carson a chuireadh às do solfa. Ach co-dhiù, agus thuirt mi, well, gu dè ach mi. Agus thuirt am fear a bh' ann, "You're not the best, Mòrag, you're the only one." Nis, 's e rud, tha mi a' tuigsinn mar sin, dìreach mun àm sin, cha robh duine sam bith a bha a' dèanamh ceòl gu foirmeil anns an sgoil, aig an robh higher music, cha ghabhadh iad gnothach ri folk songs. Is cha ghabhadh iad gnothach idir ri òrain Ghàidhlig. Cuimhne agam, an tè a chuimhnich mi a bha a' dèanamh ceòl, 's e Kathleen MacDonald's sister. Agus bha Anne Lorne Gillies, ach cha robh i aosta gu leòr. Mar sin fhuair mise mo Nan robh Anne Lorne Gillies aig an ìre sin, tha mi gu math cinnteach nach bithinn-sa air an obair sin a-nis. Och, bha e math, bha cluinntinn daoine, 's ann cha robh mise cho eòlach sin, cha robh mi cho eòlach air na h-òrain luaidh sin, na h-òrain a bha aig muinntir Bharraigh, bha òrain luaidh, ach bha barrachd aca siud, agus seann, seann òrain, Duan na Fèinne is rudan dhen t-seòrsa sin. Bha tòrr dhen sin, bha sinn gu math aineolach orra. An seo seach na h-eileanan gu deas, Uibhist a Deas is Barraigh, so Uibhist a Tuath, bha, agus àiteachan eile tìr-mòr cuideachd, bha sin. O, 's e obair dhìochuimhneach a bha sin. Agus fhuair mi ri falbh a chlàradh dhuinn, is bha sin a' còrdadh cuideachd. Och, glè mhath. Bha daoine cho luath. Tha sin math, tha sin math. Tha sinn math fortanach ann an Sgalpaigh le bàrdachd agus a h-uile càil mar sin, is bàrd. Tha tòrr againn, sgrìobh sibh leabhar mu dheidhinn na h-òrain. Uill, bha e math gun d' fhuair sinn. Agus tha mi tàmailteach gu bheil òran no dhà nach eil ann. So, mar a dh'innis daoine dhut, tha thu a' call rudan. Ach mar a tha mise air an duine cheart. Fhuair sinn Norrie co-dhiù, 's e 600 duine, Is leabhar a sgrìobhadh gu dìreach air na h-òrain Norrie air fad. Sin e. O, bha e math. 'S e feadhainn eile, 's nach robh fhios agad. Dìreach, bha iad a' sgrìobhadh gu h-inntinneach, uill, a' dèanamh òrain gu h-inntinneach. Ach bha sin, agus, och, sin rud a dh'fhaodainn a bhith a' dèanamh. Falbh air rud gu rud. Ach bha e math, bha e uabhasach math faighinn an t-eòlas a bha mi faighinn air sgoilearan, air sgoilearan eile. Bha e math dha-rìribh. Tha, thall thairis Ceap Breatainn. Oh, wow. Thuirt sibh, nuair a bha sinn a' gabhail brot, gun do rinn sibh Latin? O, rinn mi Latin anns an sgoil. Tha mi cho toilichte, bu toil leam Latin. Ach a' chiad teacher, còig bliadhna a bha mi a' dèanamh Latin, ach agus anns an t-siathamh bliadhna, thàinig, 's e teacher eile a bh' agam. O, nam bithinn air a dhèanamh, nam bithinn air a bhith aice sin. Sin a' chiad tuigse a fhuair mi air teacher a bhith math no dona. Bha i cho math. Ach is rud, tha mi an-còmhnaidh a' smaoineachadh mar a dh'fheumadh ar n-ainmean a bhith air an clàradh ann am Beurla. Agus a h-uile Mòrag ann an seo, 's e Marion a bhios oirre anns a' register. Agus sin mar a bha mise, 's e Marion, Marion a bh' orm anns an sgoil. Is an uair sin thòisich mi ag obair ann an Sgoil Eòlais na h-Alba, 's e Mòrag a bh' aig a h-uile duine orm. Agus cha robh, chan fheumadh tu d' ainm slàn a sgrìobhadh, leigeadh tu leas ach M MacLeod, fhios agad, ach a' bhliadhna a bha seo, feumaidh gun do chuir mise Mòrag an àite Marion. Agus thàinig fòn. Agus, "Which one is it?" Thuirt mi, "Both." Thuirt i, "You mean Marion Mòrag?" Seo rud a th' agam mu dheidhinn, 's e daoine an seo ann an Dùn Èideann, nach robh fios aca gum faodadh ainm Gàidhlig a bhith ort. Tha mi fhathast a' smaoineachadh sin, cho eòlach 's a tha sinne air cleachdaidhean na Beailteann, ach co-dhiù, chuir mi romham an uair sin, thuirt, bha mi a' dol a-null a Chanada agus bha agam ri passport fhaighinn, agus thuirt mi gun e mòr agam gu bhith air an tuilleadh. Agus cha robh dragh sam bith ann riamh, daoine, 's e dìreach mòr agam ann, chan eil sgeul air mar aon. Ach a h-uile co-ogha, mar a chanas iad, sin facal nach robh agam. A h-uile co-ogha, 's e cousin, 's e a h-uile cousin a th' agam le ainm mo sheanmhar, fhios agad, 's e Marion a th' orra gu h-oifigeil. Mo shinn-seanmhair. Sin agad e. Agus tha e tàmailteach sin. Agus cho math 's a ghabh daoine ris sin, cha do chuir duine riamh tiogar ann. Tha mi cinnteach gun do chuir duine, ach cha do chuir mòran. Cha do chuir mo phàrantan-sa co-dhiù, 's e Marion a dh'fheumas, 's e nam Beurla a dh'fheumas a bhith ort. Carson, dè an cron a th' aig Marion le Mòrag, chan eil fhios. Dìreach gun robh M agus R agus O is. Sin agad, agus co-dhiù, ach a-nis an t-ainm agamsa, an toil leat an t-ainm? Toil, toil, well, chan eil choice agam. Ò, tha e furasta, yeah. Cha robh an t-iobrach sin agam. Mar a-nis, mar a tha thusa an-dràsta ag ionnsachadh òrain. Cò bhuaithe, ciamar a tha thu gan ionnsachadh? Bidh mi a' dol gu taigh mo sheanar agus tha seann teipean aige. So bidh mi a' cluinn, och, bidh mi a' dol tro na teipean sin agus nuair a tha mi a' cluinntinn òran a tha a' còrdadh rium, bidh mi, well, bidh mi a' coimhead airson na faclan, 's dòcha gu bheil e san leabhar a rinn Bàrdachd Sgalpaigh no Bàrdachd na Hearadh. Mur nach eil, bidh mi ga sgrìobhadh a-mach còmhla ri mo sheanair, so tha esan math eòlach air na faclan, so bidh mi ga taidhpeadh a-nuas, 's an uair sin dìreach, yeah, ga sheinn, ga ionnsachadh agus ga sheinn. Sin, sin. So, tha Tobar an Dualchais, bidh thu a' dèanamh Tobar an Dualchais cho math, cho math sin. Am fonn co-dhiù, cho math dhòmhsa. Bidh mi a' cur seachad uairean a thìde a' dol tro na diofar òrain. So, a bheil dragh sam bith agad a' tuigsinn na faclan uaireannan? Uaireannan, uaireannan. Sin far a bheil mo sheanair gu math feumail air sin, tha esan eòlach air a h-uile càil. Ach a' mhòr-chuid, tha mi ceart gu leòr air a' mhòr-chuid, ach bidh faclan a dhà. Tha leithid a' dol, so, bha luadh, 's bha obair an fhearainn, 's crodh, 's a h-uile càil sin, chan eil feum air na faclan sin an-diugh. 'S mar sin feumaidh tu dhol air ais chun an àm anns an robh feum orra, airson feum a dhèanamh dha na faclan mar a tha thu gan cluinntinn. Tha e gu math, ò, tha saoghal cho eadar-dhealaichte, ach bidh mi tric a' smaoineachadh air sin, mi fhèin uaireannan, bidh mi, cha bhi mi a' tuigsinn faclan. Agus faclan a' dol o aon àite gu àite eile. Fhios agad, mar a bha, rud a bha mi ag ràdh mu dheidhinn chì mi fonn às an taigh-chiùil. Agus tòrr na h-òrain luaidh fiù 's, tha faclan eadar-dhealaichte, fuaimean eadar-dhealaichte ann an Leòdhas seach seo. Agus anns na h-eileanan gu deas, agus seach gu àraid na h-eileanan gu deas, cha robh sinn eòlach air a' chainnt aca. Agus cainnt Ìle, tha sin, so, cha robh sinn eòlach idir air cainnt Ìle, na h-eileanan ann an Earra-Ghàidheal, seach gu àraid Ìle, tha mi a' smaoineachadh. Cuimhne agamsa aig a' Mhòd, agus nuair a bha cuideigin co-fharpaiseach ann à Ìle, cha robh mòran cothrom aca, chì thu, cha robh na britheamhan ga tuigsinn. Agus tha sin, tha sin duilich, ò, tha, tha, ach tha sin air atharrachadh gu mòr, tha daoine a' fàs nas cinntiche, cha robh Muile, bha Muile furasta gu leòr ach Ìle, bha Ìle gu math duilich. Gu math duilich. Ach, so, tha e math, chan eil, tha sinne fhèin eòlach air a chèile, mar sin. Glè mhath, mòran taing airson sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' crìochnachadh an-dràsta.